بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан, الباب التاسع, ичӀабилеб баб, في الأذكار والدعوات, азкаразулъги гьединго дугӀабазулъги жиб бугеб бакӀалде щун. ХӀакъикъаталда гьабги жакъа кӀвар бугеб масъалаялдасан масъалалъун жиб рикӀкӀизе бегьула. قال تعالى, ал-Имаму Гъазалияс байбихьулев аяталдалъун: بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوني أستجب لكم, нужеца диде ахӀейила, жинца нужее жаваб гьабилин абун. Гьединанго цоги аят ккола: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد, жив гӀагарав вугила, ай гьесдехун, гӀелму-лъаялдалъун гьаниб гӀагарлъи кколаро, Зайд ГӀамруде гӀагарлъи гӀадинасеб, яги мадугьал мадугьаласде абураб гӀагарлъи, щай Аллагьасеб бакӀ гьечӀолъи халабун. من حبل الوريد, ай инсанасул гарбудасан улеб бидурихьесде гӀагараб бугеб киниг. Гьаниб ккола بمعنى العلم أقرب, гӀагарлъи абураб магӀна ккола гьаниб лъаялъул рахъалъ абун. Нецца гьаб щай бачулеб? Щайгурелъидал цо-цояз гьал рачула Аллагьасде ахӀен абиялъе. Цинги цоги аят бачула Суратул Бакъараялъул, цебесеб Суратул Къафалъул букӀараб киниги, Суратул Бакъаралъул 186-абилеб аятги: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني, дудайила жиндасан цӀехедал жиндир лагъзадерица, فإني قريب, ай жив гӀагарав вугин абун. أجيب دعوة الداع إذا دعان, жиндиде ахӀи балев чиясе жинца жаваб гьабулин. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда прямой смысл гьалъул кколаревлъи кколеб букӀарани, дугӀа гьабуна ахӀана, шурутӀул адгӀия, дугӀабалъул цинги шурутӀал хӀажалъизе рукӀичӀо гурищха? Нилъеда лъазе ккола Аллагь нилъеде гӀагарав вукӀи, ай Аллагьасда нилъ лъалел рукӀи, Аллагьас жаваб гьавулеб букӀи, амма нилъ Аллагьасде гӀагарал ругилищ? Суал бачӀула гьениб. 73 соналъ нилъеца ахӀи бана, коммунистал нахъе рачейин абун, жакъаги ахӀи балел рукӀула гурищха? ДугӀаялъе жаваб щоларо, ще? Щайгурелъидал нилъелъ шурутӀал гьечӀолъиялъ. Элъие багъилаб рекъараб мисал ккола, цо чиясе ханасул яс юкьарай гӀоларо, ханасул ясалъе гъовги вукьизе ккеларищ? Кколелъидал. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда шурутӀал рукӀине кке, шурутӀал жиб-жиб жоялъул шартӀ ву, как къабуллъизе ккани, шурутӀал руго тӀуразе ккола, загьириял, батӀиниял, дугӀа къабуллъизе кканани, гьелъие неца цинги гьачанги бачараб мисал ккола, ницу чанго сунат цере лъебелазул лъуре щведал, магӀарухъе жиб-жиб рокъулъуба телефоналда бухьараб маххул ккун бугоан. Нец абуна, аб щиб абизе бугеб жуйин абун. Гъоз абуна, гьаб бугила связь цӀикӀкӀизе букӀизе, гурищха? Связь цӀикӀкӀизе букӀизе. Гьелъ жакъа къуялъ нилъеца дугӀа гьабулаго, бижагьи, фуланасул жагьалдалъун абун, авараг вукӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго Абу Бакар асхӀаб вукӀа, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ГӀумар асхӀаб вукӀа, радияллагьу гӀангьу, гьединго бижагьи Аби ХӀанифа, радияллагьу гӀангьу, вукӀа, гьеце цогидав вукӀа, нилъеца аби ккола васитӀалъун гьел ккун, дол лъебелазул телефоналъе маххул ккун гӀадин, дос ккура гӀадинан, связь цӀикӀкӀиялъе нилъецаги связь цӀикӀкӀиялъе кколел чи гурищха? Аллагьасде нилъ цинги щвезеги, Аллагьас нилъер дугӀаялъе щибабизеги, цинги къабуллъи гьабиялъеги. Дов жамагӀат какалъул букӀула, имамас Аллагьу акбар абураб маха нахъа ругезда рагӀулев гьечӀони мубаллигъилан чи вукӀула гурищха? Мубаллигъ. Цо-цояс абиз бегьила, Аллагьасда лъалагури, эв мубаллигъал гьанив щивабизе, эв мисал данде кколаро, къиясун фарикъа мугаргайзе бегьула. Нижер лъалелъ гъобицулещинаб жо. Просто гьаниб мисал буго, бичӀчӀиялъе гӀакълияб бачулев жо. Амма шаригӀаб куц бусанани гьеб имамзабаз хӀалтӀизабун буго, дида амру гьабун бу имамзабазда нахъвилълъайин абун, дида амру гьабун гьечӀо, Прохоровалъул переводги, Крачковскиясул переводги цӀаларал чагӀазда нахъвилълъайин абун гурищха? Дида гьеб амру гьабун гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. АсхӀабзабаз гьабунищ гьабуна, имамзабаз гьабунищ гьабуна, ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам. ТӀукӀал хадубехун хабар вукӀиз кколар. ГӀаммаб халкъалда малъила адабияб куц, кин жо доцаго берцинаб куцалъ гьабилеб тавассул абун, жагьлуялде рекъон жагьиллъи жодоца хӀалтӀизабичӀого букӀин, гьеб иш батӀаяб жо, амма бегьи-бегьунгутӀиялъул масъалайин абунани, я жакъа къуялъ вуго суфиясе, я салафиясе имамзабаз тун гьечӀо решат гьабизе бугевила, нилъее гӀула, нилъго ругеб бардак решат гьабунани, нилъедаго сверухъ бугеб чуруклъи решат гьабунани, нилъерго хацинги къватӀахъ бугеб букӀа, обществоялда гьоркьоб бугеб букӀа, гьелда тӀад хӀалтӀе нилъ гурищ бугеб? Я. КӀудияб этажала цебе мусу рехизе урнулъун бажаруларев чи, гьеб хӀалтӀиги тун, имамзабаз гьабураб хӀалтӀиялъул ревизия гьабизелъул гьеб ахӀмакълъи ккола, кколарила? Кколах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс рехсулелдасан ккола. Къуръаналъул аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фаиза къадайтумус салата фазкуруллагьа къияман ва къугӀудан ва гӀала жунубикум». Нужила какидаса лъугӀидал, къадайтум ккола фарагътум, нуца Аллагь рехсе, вахъун айн абураби, я, цо тӀилкьабра хӀайван гӀади кӀанцӀун, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкум салам, хьур къватӀиве лъутунан. Мунафикъзабазе бищун мукьулареб жугьин абула щибабизе, машгитала жанив чӀе. Гьедин бегьулар гӀодов чӀе, хӀадисал ругури гъура: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду, юхӀйи ва юмит» абураб ругури хадуб бачӀизе бугеб Муслимица, АхӀмадица бицулеб бугеб, гъоб абе, гъоцуй абе, гъоваще чӀолареб. Лъеберала лъаб-лъаб нухалъ «СубхӀаналлагь валхӀамдулиллагь» гъол аби ругури, гъов щи абулареб. «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам», кӀиябго хӀетӀе суждалда цоязеги абуна, гурищха, хьутӀ къватӀиве. Гьеб жо нух гуро вугев. Цинги яги дова нахъениго вегизеги вегун, ватсапаласан лъугьана хъвадариз. КӀудияв вали шейхавиз. Гьеб жакъа лечит гьаризе ккола гӀадамал гӀемеру нилъер обществоялда. Лечит гьаризе ккола. Гьаниб цо гьеб рахъ лъазе ккола, цоги рахъ буго, «Къияман ва къугӀудан ва гӀала жунубикум» абидал. Гьанисан лъазе ккола батӀа-батӀияб куцалъ абун, батӀа-батӀияб хӀалалъулъ. Эхетунзе кӀулес эхетун абила унтарас рес гьечӀо, Щив вугоха, цинги гӀодов чӀунги гьабичӀого, хьибилалдаги гьабичӀого, цогидаги гьабичӀого, амма жиб-жиб жоялъул адаб букӀине ккола. Аллагь рехсулев махалъ мун ккола Аллагьасда цеве вугев чи, хӀузуралда вукӀизе кколев чи. Амма чиясул рекӀелъ хӀузур бугунани, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялъул дагьмакъагӀаги гъов чиясул вкус бугунани, гӀузру гечӀо гъов чи лъараб гӀака гӀадин вегизеги вегун, Аллагь рехсезе лъугьулев гьадин цо деловой куцалъ лъугьулевила? Лъугьулар. Гьеб ккола адаб гьечӀолъиялъул щиб жо? ГӀаламат. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго цоги лъазе ккола, ва къала гӀалайгьиссалам, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулев: «Закируллагьи фил гъафилин», гъафулал гӀадамазулъ Аллагь рехсулев чи, «кашшажаратин хадра фи васатил гьашим», гьев вугила гӀурччинаб гъветӀалда релълъун, бакъварал гъутӀбузда гьоркьов гӀурччинаб гъветӀ гӀансев чи вугилев. Цин-цин гъов хӀал бахулеб гӀадатги букӀула. Дов коммунистал заманиялъ авалалда колхоз-совхозал гӀуцӀулаго, цо русулъ цинги рукӀун руго ракӀарунха, кинаниги цинги партийный халкъ. Дова жанив вукӀарав цо чӀахӀияв вализабасан чияс абурабин бицула, дос абун бугила, кигӀан жинца хӀузуралда ракӀ чӀезабизейилан жив лъугьаниги кӀулев вукӀичӀин, цогӀаги чи гъова жанив вукӀаранани гъолъул ургъел бугев, хӀузур лъалев, бигьаги букӀизе букӀун батилин абун бичӀчӀулев гури. Гьелъ гъолъ асар гьабичӀев чиясе толаро хӀал, перехай тавлижу чувствоби перехай тарулел жал рукӀ. Гьелъ кӀванагӀан чияс жиндие климат гӀуцӀизе ккола, чувствоби лъикӀал рукӀулей бичӀчӀулев гури, климатха. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Цинги цогияс бицарабин бицула, жив гъуве клубала жанив улаго дов замания жив виччачӀила мун рухӀаниязул вугин абун. Гурдунисан балагьараб маха русулъ руго щинав цӀогьор вугоанила гъуве жанив вакӀарун. БичӀчӀулев гури. Цинги гьединабги букӀана иш. Хадубги хӀадис рехсулев ал-Имаму Гъазалияс, ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Закируллагьи фил гъафилин кал-хӀаййи байнал амват», хваразда гьоркьов чӀагояв чиясда релълъун кӀулин абун. ЧӀаголъи хвел халабуларо цинги загьир халабун. МагӀнавияб жаниса чӀаголъи буго главный жо. МагӀнавияб жаниса чӀаголъи, чанго чи вуго чӀагояв, амма хварав вугев вукъизе кватӀун вуго, бичӀчӀулев гури? Гъолъул магӀна щиб бугеб? ЧӀаго хваравин абула гъосдаха. Хунилан мун цуяс гъов цевего хун вукӀанин, цуясул цӀехараб махалъ вукъизе кватӀи гурунинав. ИгӀанату тӀалибиналда хъвадулев ву, ШафигӀи мазгьабалъул тӀехь ФатхӀул МугӀиналда тӀад жиб шархӀлъун бугеб, дубе жанив хъвадулев ву, цинги цуяс талкъин гьабидал, камилал гӀадамасан камилав чиясе аскӀов вукӀарав цо валилъиялъул макъамалъул чи дов гьимщанила, дос абунила хварас чӀагоясда малъулев вугин гури вугеб. Хварас чӀагоясда малъулев вугин, чанги имам вуго талкъин гьабулев хварав, хабалъ вугев гъосдаса чӀагоявги вукӀун. Аллагьас нилъ я хабалъ ругониги, я къватӀир ругониги чӀагояздасан гьареги, бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ма жаласа къавмун мажлисан язкуруна Аллагьа гӀазза ва жалла», Аллагь рехсулеб мажлисалда гӀадамал гӀодор чӀечӀила, «илла хӀаффат бигьимул малаика», малаикзабаз гьез сверун ккун гурго, «ва гъашиятгьумур рахӀма», рахӀматалъ гьел тӀерхьизеги гьарун гурого, «ва закарагьумуллагьу фиман гӀиндагьу», Аллагьас жинда сверухъ ругезе гъол рехсунги гурого. Нилъ цӀакъ рухула президентасила хале, гурищха, парламенталда мун рехсанин абуни букьарасда, ва бетӀер цӀазе буго, гьечӀиле? Нуца халабе, дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанас жинда сверухъ ругел малаикзабазеги цогидазеги жиндир лагъ рехсе дагьаб жо букӀизе бугеви? Кида уцин гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «Ма къагӀада къавмун макъгӀадан», цониги чи гӀодор чӀечӀила гӀодор чӀолеб бакӀалда, «лам язкуруллагьа ва лам юсаллу гӀала наби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салатги битӀулареб, Аллагьги рехсолареб бакӀалда, илла кана гӀалайгьим хӀасратан явмал къияма», къиямасеб къоялъ гьезие гьеб хӀасратлъун букӀун гурого. Гьелъ нарул хӀасра гъоб бугила жужахӀалъул цӀадудасаги кутакабилан бугила хӀасраталъул цӀа. Неца нужеца цевеги бицунарав вукӀана гъоб. Нижер русул цояс лотерейный билетал русун вукӀарал руго. Анкьу-микьу, ичӀго-анцӀго. ЧӀужу гаргадун бичизавун гъосда цо лъабго-ункъо тӀаса, дов коммунистал заманха. Цинги дов тӀаса бичаралда гьуркьу батараб щиб жо? Машина. Гьеб мехалъ давление бахун, нерваби хацин рахун, уколал гьарун, успокаивательный гьабун вукӀанин бицула дох. Гьеб ккола дуниялалъул дагьал къоязулъ бугеб жо, кин букӀинаро ахираталда. Гьелъ Аллагьас алжаналда ругел жужахӀалде балайзарулила, жужахӀалда ругел алжаналдеги балайзарулила. Гъолъул магӀна щибила бугеб? Алжаналда ругел жужахӀалде балайзабулила, «АлхӀамдулиллагь» нилъеца абизе букӀизе. АлхӀамдулиллагь. Гьелъ гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо нилъеда. Хасго дибирзаби, имамзаби цӀаларал чи балайзе бегьуларо буцӀцӀи кьурал чагӀазухъ. Щегурелъидал гъолъухъ балагьанани гъов, гӀелмуги тун бизнес гьалеван ватул. Гьецо цӀаларас абун буго, живин цӀакъ вухулев мутагӀалимасул бизнес бигъараб маха, щайин абуни бизнес битӀанани цӀалиги тун ун ватулин дав. Щенеца гъов абулеб, ИхӀялда ал-Имам Гъазалияс хъвадулеб буго, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасан нуж рукӀугейила, цинги дуниялалъулъ гӀемер кьуразухъ балагьулелъун. Балагьанани нуж рукӀизе ругила, нужее кьуралъе шукру гьечӀелъун дагь бихьулелъун, нуж рукӀайила мискинзабазухъ балагьулелъун, нужее кьуралъе шукру абизе. Нуж рукӀайила гӀибадаталъулъ цӀикӀкӀун гӀибадат гьабулесухъ балагьулелъун, нужее нужер гӀибадаталъ гӀужбу-рияги кьечӀого букӀине нужеца цӀакъги бахъизе букӀизе. БичӀчӀулуги? Нилъер гъоб кинабго гӀакса ккумо. ГӀибадаталъухъ нилъ балагьула цо хапугахъ, гурищха? Это тоже хватит илавла цинги. Дуниялалъухъ нилъ балагьула олигархазухъ, машинабазул багьабазухъ, гурищха? Цинги евро, гьанже киса-кибего евро бо, цохӀо жаназаялда хъвазе хутӀун евро жаназайинаб. Киса-кибего бу евро. Ламинат евро, кафель евро, щиб жо бугеб, цӀул евро, цӀул, кинабго евро. Кида нилъер дин букӀулеб евро. Гуриха, я. Гьеб нилъее къварагӀараб жо. Гъоб дин евро гьечӀолъиялъ нилъги руго щибго къимат гьечӀелъун гӀаламалда цере. ЖужахӀалъур ругел алжаналдеги балайзарул нарул хӀасраталъул цӀа рекӀиз. Вагь, цо салат битӀаран дие щулев вукӀараб жо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Вагь, цо зикру бачун букӀаран дие щулев вукӀараб жо. Гьагъаласа кӀудияб цӀа гъазе гьечӀила, жужахӀалъул цӀа гьадинго жо бугила гъозе гъоласаги. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва къала гӀалайгьиссаламас абуна: «Афдалу ма къулту ана ва набиюна мин къабли», жинцаги жинда цере рукӀарал анбияазги абуралъул бищун лъикӀаб кколила: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь» абураб рагӀи. Лагълъи гьабизе ккун щивго чи гьечӀила, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурого гьаб гӀалам жинца бижарав, кун фаякун абун, жив цугияв жиндие гӀахьалчи гьечӀев. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола. Суфьян бин ГӀуяйнат рахӀимагьуллагьас абулеб букӀараб рагӀи: цо къавм жал Аллагь рехсезе гӀодор чӀедал, шайтӀанги дуниялги гъоздаса батӀаяхъа чӀулил. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб буго, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Ал-Буружул Мушайядаталдаги гьениса накълу босулеб буго. Цинги шайтӀаца абулеб дуниялалдехун: «Ала тарайна ма яснагӀун», дуда бихьуларищила гъаз гьабулеб жо? Ай кӀиго тушман гурищха? Дуда бихьуларищила гъоз гьабулеб жо илан. Дуниялалъ абулев дагьум жахӀалго тейила гъолин абулев, гъов зикру бачун лъугӀидал жинца гарбал ккун духъе рачилила гъол. Же, рукӀула зикру бачулел цо мажлисалда рахъула къватӀире выборал ругунани кӀалиб лъин ккун байбихьула голосазул бицизе гури. РукӀула мажлисалда къватӀире щведал базар къо бугони кӀалиб лъин ккун байбихьула щибабизе. Нижее кеп букӀула нилъ гьаралъиялда ругеб махалъ, руали какдаса рукъуя нахъ вуссулаго, цинги доб откормада буцӀцӀилъулел чи рукӀулел гӀемерисел русабалъха. Ас-асда цӀехол дуца корма камали бусараб, киса бусараб, хасавюрталаса, щиб бакӀаласа бусараб, кин бусараб, гьуркьуса бедули дунги вукӀинарищха, я корма гури, я морма гури, гурищха? Цинги щегъо бугеб, щегурелъидал ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев: «فإن من أحب شيئا», щив чи вугониги жиндие цо жо бокьун, «أكثر ذكره», гьес гьеб рехси гӀемер гьабулел. ГӀемер гьабулел гьес гьеб. «ومن أكثر ذكر شيء», щив чи вугони жинца цо жо гӀемер гьабун, хӀал гьабун бугониги, «أحبه», гъосие гъо бокьулел. Гьелъ авалалда зикру бачулев чи вукӀизе бегьула, зикру бачизе бокьуларев гъирачӀевлъун, бачун, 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 ахиралда гъосул гъоб лъугьула тӀабигӀатлъун гури вугев. Спортсменасе тӀоцеве спортзалалде вачӀараб махалъ кӀигуна гантела бурхарама миссаби унтула. Бурхун, бурхун, бурхун абураб мах ахиралда гъосие гъоб лъугьула щиб жолъун? Вирдлъун. Вирдлъун. 90 сон аниж Махачкъала цо лъагӀалица ругел заман. Цинги Хунзахъа цо спортсменал рукӀана кӀиго вац. Нецца гӀажаиб лъабулан жиб-жиб бакъанида тӀехьги босун дунги гъове паркале. Цинги жиб-жиб бакъанида цӀалеб резина босун гъолги гъуре миссаби цӀацӀазе. Гъозул вирд гъо букӀана, дир вирд батӀияб букӀинарищ? Гури вугев. Гьедин жо чи цо жоялда рунлъараб махалъ, гъосул гъоб тӀабигӀатлъун сверула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀарабазул шагӀирас абухъе: «هي النفس ما عودتها تتعود», дуцайила гъоб ругьун гьабураб жоялда жиб ругьунлъулеб. Напс гьединаб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وقال عليه السلام абуна: «من سبح الله دبر كل صلاة», жиб-жиб какида хадуб, щив чи вугониги жинца цинги Аллагьасе тасбихӀ гьабун 33, субхӀаналлагь абун, «وحمد 33», 33 нухалъ алхӀамдулиллагьги абун, «وكبر 33», гьединго жинца 33 нухалъ Аллагьу акбарги абун, «وختم المائة بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير» абун вугунани, «غفر ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر». Цинги ралъдал пулупан гӀемераб бугониги Аллагьас гьесул мунагьал чурил. ХӀадис бицулеб буго Муслимица, АхӀмадица. СахӀихӀаб хӀадис бугелъидал. Щайха мун цинги диналъул вац хьуртӀан вуссун салам кьедал имамас вахъунулев? Щевулев? ТӀукӀалъ рехсей жо гьечӀого букӀуни? Гьеб нилъед. Амма кваналаго нилъее кутак бокьула. Ражги хинкӀ бугони абула цо чайги лъейилан. Гурищха? Цинги гьуин лъечӀебищин абула. Гьаб чухьуе букӀине бевлел нилъее хадуржал, гьаб какие бевлари рукӀизе хадуржал, бевлариле? Я. Гьеб жакъа нилъеде ккараб унти. Цинги гӀакълу гьечӀолъи цо, гӀакълу вообще йохъ. Нецца абулеб киназул гуроха, гьагъа мазгьабалъул чагӀазул. ГӀакълу гьечӀолъи цо, гӀелму гьечӀолъи кӀиго, лъабабилеб бищунго кӀиялдаго гӀаде гъегъ бараб, гьеб ккола чӀухӀиги. ЧӀухӀигиха. ЧӀухӀи жиндаго живго лъаларевлъун вукӀи жинда лъангутӀи. Гьеб лъабго жух. Аллагьас цӀунаги нилъ гьеб унти ккеялдасан. Гьеб ккола диналъулъ биччаби-хъанти гьабиги, диналъул кӀвар гьечӀолъиги. وروي, бицана, أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال, жинцаги абуна: تولت عن الدنيا وقالت зату яди, дуниялалъ жиндаса мугъ банила, жиндир цинги ризкъиги далъанил. قال صلى الله عليه وسلم абун: أين أنت من صلاة الملائكة؟ Кивила мун вугев цинги малаикзабазул салаталдасан, وتسبيح الخلائق, халкъалъул тасбихӀалдасанги, وبها يرزقون, гьелдалъун жодое ризкъи кьулил Аллагьас. قال абуна, فقلت: وماذا يا رسول الله, щиб жо гьебинаб? قال абуна: قل سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، أستغفر الله 100 مرة، ما بين طلوع الفجر, хъахӀлъи баралдаса, إلى أن تصلي الصبح, руали как базегӀан. تأتيك الدنيا راغمة صاغرة, дуниял бачӀина духъе гӀодобегӀанаблъун, мукӀураблъун. ويخلق الله تعالى من كل كلمة ملكا, жиб-жиб калимаялдасанги Аллагьас малаик вижила, يسبح الله تعالى إلى يوم القيامة, къиямасеб къоялде щвезегӀан жинца цинги тасбихӀ гьабулев. Цинги, لك ثوابه, дуе бугила гъоз гьабураб гъолъул кириги. وقال абуна: إذا قال العبد الحمد لله, цинги гьединго абуна лагъас абидал الحمد لله абун, ملأت ما بين السماء والأرض, зуба-ракьазда гьоркьоб цӀи абизе бугила. وإذا قال الحمد لله, гуриша, Аллагьасе рецц бугин абун, الثانية, кӀиабилеб. قال абуна Аллагьу ТагӀалаяс: سل تعط, кӀиабилеб гъобги абунани, Аллагьас абули: дуца гьаре, дица кьелайинаб. Не букӀине ккола хӀудуралда, адабалда, хушугӀалда, хӀарамаб жо кунчӀого, шурутӀу дугӀа, дугӀаялъул шурутӀал тӀуразарун. Цинги нилъ къасе энергетический абун, цинги щивлуги киилиго абун, пивадул бутта банкаги рехун, радагъав ахӀдун чӀичӀидун абун жо букӀули? Я, букӀулар. Гьелъ чехь бацӀцӀадго цӀуни ккола цо шар дугӀа къабуллъиялъул гӀаламатасан. Жакъа цо-цо саваба хъвадулел чагӀаз хъвадула тӀубараб «Ассалам» газет. Ще цӀикӀкӀун хъванагӀан, цӀикӀкӀун гӀарац кьеларищха? ЦӀикӀкӀун хъванагӀан. ТӀубараб «Ассалам» газет хъвадула, гъол жагьилзабазда гӀемер жо бугебилан ккезе букӀиз. Амма дугӀа къабуллъиялъ гьебщинаб жо хъвазе кколаро. ДугӀа къабуллъиялъе «بسم الله الرحمن الرحيم» абун хъванани гӀола, тӀокӀаб жо хъвазе кколаро. Къабуллъулев чи вугонаниха. Гьеб хъван ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, «РухӀу баяналда» хъвалев, румазул ханас бачӀана гъосухъе, жинди бетӀер унтун вукӀунин жив, гьеб бетӀер чӀани жинца ислам русиланинав. Гъос гъосухъе тӀагъур битӀанила. Гьаб тӀагъур лъен чӀезе бугин дуре, тӀагъур лъуланила, чӀуланила, бахъуланила, унтуланила, лъуланила, чӀуланила, бахъуланила, унтуланила. Цинги жанив баланав щибда гъоба жаниб букӀурищха? Магияйищ, сихӀруйищ, гӀебер жукълащда нилъер халчамайищ гьавмуго, рукӀбийищ къазарун вуго, щибго жо батичӀила цохӀо «بسم الله الرحمن الرحيم». Гури вуге? «بسم الله الرحمن الرحيم». Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гъол гӀемерисел саваба хъвалел чагӀазул хъарма гъозул лъабго вариант буго, ункъабил гьечӀебха. Цояс абула жундуз ккун вугилан, цояс абула халчама гьавун вугилан, цояс абула сихӀру гьавун вугилан. БичӀчӀулев гури? Лъабазухъа ккун, лъабазул гьав жо бицулев. Цояв вукӀина халчамаго халчама абулев, цояв вукӀина сихӀруго сихӀру абулев, цояв вукӀина хутӀарав абулев. БичӀчӀулев гури? Гьедин жо буго. ГӀемерисел гъол саваба хъвадулел чи жалго унтаралги руго гъолха. Жуго унтарав чияс цогидав саваб вулуй? Я, кидавцин авулар. Нилъ унтуларо, кӀванан хӀалалабги кколеб бугунани, хӀузуралда ракӀи цӀунулеб бугунани, къадалда бараб доб хирияб телевизор, кӀудияб, щиб долабилеха, гӀеблъи халалъи бугеб, доб бахъун нахъа рокъовги лъулев вугони тукидасаги бахъун. Унтули? Унтулар. Доб синий кит абулеб жо, доб буго лъималазе ккараб. Ну, чёрный кит бу дуба кӀудияб чӀехӀиязе ккарабги. Гьебги лъазе ккола, вацал. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: الباقيات الصالحات هن لا إله إلا الله Ва субхӀаналлагь, валхӀамдулиллагь, валлагьу акбар, валхӀамдулиллагь, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим абун. Къала абуна: «Ма мин ражулин якъулу илла гъуфира зунубу», цониги чи гьечӀила жинцев абулев мунагьал чурун гуруго, «валав канат мисла зубадил бахӀр», ралъдал пулупан гӀемерал ратаниги, равагьу ГӀумарица бицулеб буго гьеб. Цинги ва гьеб нилъеда цинги лъазе кколеб гьаб, рехсулеб буго СуютӀияс вал Гьиндияс вал ГӀиракъияс, гьеца цогидаз абизе бегьила хӀадис загӀип гьабин, гьабин добинав. Нилъеца дарсида бицараб ккола. ХӀадис загӀипаб бугин абун нахъе рехуларо. Мисалалъе босани, гьаб хам цо кунацалъун бессараб жо гурищха бугеб? Чанго батӀа-батӀияб хӀадис загӀипаб данде, батӀа-батӀияб риваяталдасан бачӀараб, доб лъугьула щулияблъун, гьаб хам щулалъараб киниги, цинги чанго батӀа-батӀияб ккун гурищха, цинги дандеги бакӀарун бессараб маха, цо кун тӀезе бегьаб кӀула, амма 10-15 кун цӀакъ кьурараб ма тӀезе кӀули? КӀоларо. Цинги гьаниб нилъеца бералда как ахӀулаго, убачги абун бахъи, цо-цоял гьадин балагьула. Балагьизе ккараб жо гъоб гьечӀо. Неца гъоб гьабичӀесдаги жо абуларо, гьабурасдаги жо абуларо, дица вуго гьабизеги гьабула. Щай дица гьабулев абунани, Ибну ГӀабидиница гьеб рехсулеб буго, Ширванияс гьеб рехсулеб буго, гьеца цогидас гьеб рехсулеб буго, гьадинаб бицатаб тӀехь буго, гьелъул хӀакъалъулъ хъвалеб бугеб. Гьиндалъул гӀалимчияс, мухӀаддисас Мунирул ГӀайн абун, интернеталда жаниб батил нужеда гъоб, Мунирул ГӀайн фи такъбилил ибгьамайни гӀиндал азан. БичӀчӀулеб гури, Мунирул ГӀайн. Цинги гӀемерал накълаби ругъура жиб-жиб мазгьабалъул ругехъ. Цинги нилъеда лъазе ккола, нахъеги абулеб буго, мухӀаддисуназдасан хӀукму бусулар. Тарихалъе чӀезеги чӀечӀо. Бусулеб букӀарани, бищунго цевесев мухӀаддис щив кколев? Ал-Имамул Бухари, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьединго Муслим, нужеда жеги Муслимица кьураб хӀукму, Бухарияс кьураб хӀукму буго абун цониги батани нужеда? Бихьизабе батарабиле? БатичӀо. Тарихгул гӀакълу бугев чияс гӀунги вукӀалъ бугеб жо. ХӀукуматула лъица кьунин абун. ХӀукуматула имамзабаз кьунин абун. ШафигӀияс, имам АхӀмадица, имам Маликица, Абу ХӀанифа имамас, Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабаз, гьеца цогидаз гъоз кьунин абун. Гьелъ абураб буго Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилмас Зафарица, Бухариясул учителасда Алфалдни Дукайда, дур хӀадисалги русун дихъе вачӀайил гьел цӀалкӀизе. Жинца гъосда гъол хӀадисал рицараб гъос абунила, гьаб буго насих, гьаб буго мансух. Гьаб буго цебе бачӀараб, гьаб буго хадуб абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШафигӀиясул букӀиниги къавлу къадим жадид, ам гурищха, гьаб бусуларо, гьаб бусула, гьаб буго гӀаммаб, гьаб буго хассаб, гьаб буго къайид гьабураб, гьаб буго къайид гьабичӀеб, гъос цӀалкӀанила жинигъал хӀадисал, лъил хӀадисал? Ал-Имамул Бухариясул учителасул хӀадисал. Бицулев чи щив вугев? ТӀехь Ал-Факъигь вал Мутафакъигь Ал-ХӀафизул ГӀиракъи. Гурищха? Цинги Ал-ХатӀибул ГӀиракъи. ГӀунги вукӀалъ, вукӀа щив къварараб? Бухари, Бухари абулев чиясда Бухари раъс вал гӀайн, нилъеца гьесул адаб гьабула. Щегорелъидал жакъа къуялъ бугеб гьа гӀаламго ал-Имамул Бухариясул расулъ бащалъилар. Амма анзилу ннаса маназилагьум, жив-жив чияс рещтӀизавизе ккола жив-жинжин даражалде. Дол чиял гӀадин лъугьине бегьуларо ГӀали асхӀабасухъе вахӀю бачӀан легамун гӀалайгьиссаламин авараг гьавун вукӀули? ВукӀулар. Жив-жив чиясул макъам буго, макъамалдаса гӀодов гьавизеги рекъоларо гъов чи, макъамалдаса тӀаде гьавизеги рекъоларо. Рекъолиле? Рекъолар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги бищун бигьаяб жо буго хӀадисалги цӀалун, кинабниги структураги биххун шайхави. Бищун бигьаяб жо. Нецагъо щай абулеб, масалан, какил хӀатӀал цунлъе, хӀадис буго кӀиго. Гурищха? Амма хӀадисалъул даражаби рукӀ, гьел даражаби ГӀусайминидаги Базидаги цӀикӀкӀун лъазе ругел ал-Имаму Нававиясдайищ? Суал буго нужеда. Лъида лъазе рес бугеб? Ал-Имаму Нававиясда. Нужеда ал-Имаму ГӀусаймин абулел рагӀараби? Яги ал-Имаму Баз абулел рагӀараби? Дида рагӀичӀоха. Амма ал-Имаму Навави абун жалго салафияз абула, ал-Имаму Навави абун. Жалго салафияз абула ал-Имаму Навави. Нававияс щив лавлуге, рокьу букӀинила, рокьу кӀиявго хӀатӀиде гули вугеха. Цо тенкезарулев вукӀиналаго. Руччабаз вуго данде къан лъезе. Щай руччаби рахъ чаргӀан лъикӀав вукӀул. Цинги руччабаз гӀемер-гӀемер жо цинги бахчизе кколев вукӀула. Амма бихьинчиясул жиндирго чӀулев къагӀида буго. Бихьинчияс гьадин чӀвазе руг кверал, кӀиябго бакӀалда гьоркьоб гьудури гьабун, руччабаз данде къан чӀвазе руг бугелъидал. Чи вукӀине бегьула руччабазулги бихьиназул жуба-гъубан ккун, кинавго лъаларуго. Цинги чанго чи руго гьединанги рукӀел, гьеб жо данде кколар. Ал-Имаму Навави ккола 700 сунат цеве вукӀаравги. 700 сунат цеве вукӀарасдайищ дин цӀикӀкӀун бичӀчӀизе рес буго, ахир заманиялъ вахъарасдайищ бичӀчӀизе рес буго? Лъида бичӀчӀизе рес буго? Гьеб мехалъ абизе бегьула, гъов хатӀалъизе бегьуларебищин абулеб къагӀид. Дол хатӀалъизе бегьуларили? Я, эбгу суал данде буссун кьеха, хӀасул хатӀалъи буго надираб. БитӀараб, Мерседесги бегьула хӀалтӀичӀо чӀезе. Амма нилъер, гурищха, нилъер халтура 100 нуха чӀезе бегьула, бегьула гури. Я, дол ккола Мерседесал гӀадинасел чи, цинги ха чӀезе бегьула, хвезеги бегьула букӀарав чи, нилъеца гӀисмалъиего чӀезабуларо, амма цинги Мерседесала цебе акаги лъун, дуда гъоб цинги Ламборджинила мунгуги ккун чӀе битӀун букӀулебила? БукӀулия, букӀулари, букӀулар. Элъ гӀакълуялъ гӀемер жо нухда бачула, гӀакълу гьечӀев чиясе гӀелмуялъги жо кьулар. ГӀакълу гьечӀев чиясухъе кьураб гӀелму буго кӀкӀалахъе базе кьураб месед. Элъ пневматический гьаб цо резина речӀчӀулеб таманча бусизе законни чанго бакӀалда цинги халшал гьабизе ккола. Больницаялде ун унтаравгойищ гьечӀевищ, туснахъалъ вукӀанищ вукӀичӀищ, гьелъ гъов гӀелму гӀабдалзабазухъе нуца кьуге. ТӀуцас эргелда мадрасаялда вачӀулев тӀалибасул хал гьабизе ккола мазгабазул. БичӀчӀулев гури? Вверх ног гъос дин гьабичӀого вукӀиз. Цуяс бицулев жо дуе магӀарде улаго цуяв вуго гьанила гъоркьияб махлъиялъул бучкаги лъун, тӀасияб махлъиялъуве цӀункӀун лъин чвахизабул. Гъоди-гъодина жал гьарула хӀадисалъеги, Къуръаналъеги гьарула гъоди-гъодина жал. Аллагь цӀунаги махгъав чиясда мацӀ бичӀчӀизабизе ккеялдаса. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъодулев: «ВагӀлам, дуда лъайла, анна нафигӀа, цинги, мин жумлатил азкар, азкаразул бищунго мунфагӀат буге, ма хӀадара фигьил къалб, ракӀ жиндилъ хӀузуралда буге бугила. Ва ма гӀадагьу фагьува къалилул жадва, гьеб гуре пайда дагьаб буго. Фа иннал макъсуда, мурадлъун бугеб жо, ал-унсу биллагьи тагӀала, Аллагьасдехун бугеб унс ккола ракӀгӀе. Ва залика, добги, бил мудавамати гӀала зикр, зикруялда даимлъиялдалъун буго, магӀа хӀузурил къалб, ракӀ хӀузуралда букӀигун цадахъ, ва бизалика, гьелдалъун, гуриша, юъману, цинги суул хатима, суул хатиматалдасан бужаравлъун вукӀула, фахӀасб, гӀицӀго. Чангияс бицулел рагӀарав нижеда, радал бакъанида вирдал гьарун вугев чи холеб махалъ, хвали бусада вугев чияс гьаб хӀал букӀуйла гъосул килищ бугониги гьанкӀезавулеб, гьаб ругьунаб тӀабигӀат жинца абулеб. Хъалиян бухӀулев чи вугони, рухӀ бахъе докӀулев гьадинан кьурулев, хъалиян кьурулев. БичӀчӀулев гури? Хъалиян кьурулев, ругьунаб жо бугелъул гъосул гъаб. Гьелъ чи ругьунлъизе ккола даимго зикруялда. Нецаб щиб бицулеб? Ниж руго къватӀи бакӀи бихьарал, жаниб бакӀи бихьарал, цӀаларалги рихьарал, дунгоги вихьарал, нужги рихьаралха. Гурищха? Киналги рихьарал. ГьабсагӀат херей кӀуду, Чанго нухалъ Аллагь рехсиялъул рахъалъ цӀикӀкӀарав вуго Ибну ХӀажарал цӀаларав, Бухараби цӀаларав цӀаларасдасаги. Херей кӀудуца гьабулебщинаб жо бицилица нужехъ. Гьебмаха дун дихъгоги балай, нуж нужехъгоги балай жу-жуваха. Гьанисан баларалги жудахъго балай. Херей кӀудуца тӀоцее жий лъугьани Аллагьасул нухалде, цин авалалда гъолъ цӀализе ккола, цӀалула гъолъ 700 аварагасде салат. БитӀулари? Радал бакъанида 700 салат. Радал 700, бакъанида 700. Гьеб ккола 1400 салат къуялъ. Кколия, кколари? Гьединанго зикру гьебго. Астагъфируллагьаллази гьединанго. Гьабулари гъолъ? Гьабула. Дида дун чанги къватӀисаве, дувасаве дугема, чанги сардаланги цадахъ цинги рукӀулелъидал, дида гьедин цӀалулев чи рихьичӀо. Вихьана доктор. Доктор вихьана, нижер дарс кьулев вукӀарав. Неца жами-жами досухъе бихьизе бусидал, жами-жамиха. Досдаги абидал МухӀаммад Мирза Мавраевас гьаб хӀалтӀи гьабунин, жакъа гӀарабаз гьабичӀеб хӀалтӀих. МатӀбагӀили чиги гъос виччалев вукӀун гьечӀин черх чурун гуруго, баракалъиялъе ккараб сабаб. ТӀалибасе гъурущ тӀаде бусичӀо тӀехьги щвезаб рукӀар ихлас. Гури вугеб? ТӀухьул авалалда хъван бугеб каталогалъул кебек жудоца бусичӀила, Ал-МагӀунат кумек Аллагьас кьела жудоинаб. ГӀараб улкабасдаги бачӀизабун тӀехь чуяздаги, варанабаздаги, дубагьаниги гьакабаздаги тӀалибасе тӀаде гъурущги бусичӀо кье, зекканани щив къварагӀулев? Железной чи къварагӀула, къварагӀулариле? КъварагӀула. Цинги гъов велъанхъана дие. Гъос дир квер ккулев ву, дур каки чури бугевищилан. Гъосда гъов лъалев гьечӀван. Докторасда лъалев гьечӀо щиб жо? Докторасда лъалев гьечӀо каки чуриги чурунгутӀигих. Дида ккана дица асухъаб щагӀаги бусанайилан. Гьединго Египеталда рукӀарал нужгиха, гурищха, мунги, шейх Рамазан, шейх Ражаб шейх, гурищха, шуюхал дурасаде рукӀарал, хӀадисалъул докторилан вугев чи Египеталда вугев Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул хуб лъаларев жиги довеги щвечӀев, досул хубги бугеб, мусорный свалка бугеб гӀадинан рехун тун. Ле, дуца цо чиясул 50 нухалъ, 100 нухалъ, 100 000 нухалъ цӀар бахъараб махалъ, гьесул цо хубалъул адабан цо сверухъ дир лъухьун-мухьун цо бацӀцӀалъ гьабизе бегьуларине? Бегьуларилинех? Я. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, БакъигӀалъул хубалазе улев вукӀарулъидал, мунги бегьиларищ вацӀинех? Гьанже кинеха къуват гьейго? Гьай кӀуду гьечӀищ вац, цин авалалда жийгей, жинца 700 гьавулаго, 1400 салат битӀулиге. Хадуй гъой лъугьина цинги Накъшубандиялде, гурищ, истигъфар, салават, 500, хадуй жив-жив латӀиф, абу, азар. ЦӀеханани чанго цӀаларас дуца щиб гьабулеб бугеб, грилал цӀикӀкӀун кунатизе руго битӀулеб салаталдасаги. Грилалха. Нижехъа цо гӀолохъабаз бицулан, нижер русулъ гӀолохъабих. Азухъе ва Махачкала вугеб махалъ цо шайихилегами чи вачӀулев вукӀун вуго. Гурищха, бихьин шайиха. Нардаз гьавиз. Гьанчи аздалъан гъосие грил букьулеблъи. Ацинги гъосие грилал усулев вукӀун, гьанчи гӀолохъабаз гъосда цӀар лъун бугоан грил шайихилан. Что, грил шайих. Гьелъ нилъ гъодин рукӀизе бегьуларо, чанги кӀуду йиго нилъедасаги аза-азар нухалъ гӀибадаталъе къуватай. Гьаб кӀал гуро халабулеб жоха, халабула чиясул гӀамал, сулук. Гурищха, дов вукьулев ватана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чан хадуца аварагасде салат битӀул? Чан битӀулеб? Дов цо кӀиго уну Расул ХӀамзатовасухъе, цо пулан вали шейхасул тӀехьги бусун, гьаб цӀакъаб тӀехьин гьабин-дабин абун, дос абун гъозда цӀакъарай. Мунагьал чураги жинда Расул ХӀамзатовасул. Дос абун буго, гьедигӀан дуца веццулев чиясул гьеб тӀехьалдаса цо кӀиго-лъабго байт рикӀкӀен жиндиилан. МацӀги ккун хутӀиларищ лъаларелъул гъосдагъуха. Гъос рикӀкӀун асие гъоб цӀикӀкӀун. Я, гъос асие рикӀкӀун. Гьедин жо буго, вацал. Гьел чанги кӀуду, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, дун бищун вухулев жо вуго, гӀалимзабазул кӀалал рихьизегӀан, гъол херал кӀудабазул чӀумал рихьарулъун дун Аллагьас гьавиха. БичӀчӀулугури? ГӀалимзабазул фасахӀалъиялъ гуккичӀого вукӀизе. Дие гъосул фасахӀалъиялъ щиб кьезе бугеб? Гурищха? Гъой херай кӀудул чӀекӀарал чӀумалги дида рихьулел рукӀунги хӀалалъ, махражалда бахъун «саллу»илан абиялъ дие щиб кьезе бугеб? Дицаги абилаха данде чӀекӀезаре чӀумалилан гури вугев, я. КӀуду кьакъун вукӀуген, дицаги абиларила, мекъи бугеби? Бугия, лечӀеби. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьебги ана. Ва гьаниб цоги бу нилъеда лъазе кколеб жо, дугӀа гьабун хадуб гьурмада кверал рахъилищ? ГӀемерал проблемаби рижун гӀакълу гьечӀеб мах. Ал-Имаму Нававияс МажмугӀалда хъвалелдасан ккола, мин жумлати адаби дугӀаалъул адабаздасан ккола масхӀул важгьи багӀда дугӀа. Гьурмада квер бахъи дугӀа абун хадуб. Нававияс тӀад ишкал дир гьечӀоха, нужерги батилар, гурищха? Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола цоги. Имам АхӀмадица Муснадалда рехсулеб ккола: «Анна Набия саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀанила, кана иза дагӀа, фарафагӀа ядайгьи ва масахӀа важгьагьу биядайгьи». Квералги рухулев, дугӀа абун лъугӀид гьурмадаги бахъулев. Тирмизиясги гьеб рехсулеб буго, ХӀаскафи абун хӀанафиязул гӀалимчи Ибну ГӀабидиница тӀад шархӀ хъварав, гъосги гьединанго рехсулеб буго. БичӀчӀулеб бугури? Хъвадулевги буго, асахӀаб къавлу кколил гьеб шурум булалият абун хӀанафиязул тӀехьалдаги жиб бугеб. Фатавил Гьиндияталдаги хӀанафиязул гьеб хъвалеб бу. Маликиязулги гьеб хъвалеб бу, Аль-Фавакигьу Давани абулеб: «ЯрфагӀу ва ямсахӀу», гурищха? Цинги кверал рурхила, гьурмада рахъила, жодоцелъе далиллъун бачанила Тирмизиясул рагӀи, ГӀумар бин Хаттабидасан жиб бицулев вугев, радияллагьу гӀангьу. Мугъни МухӀтажала ШафигӀиязул гьеб буго, ХӀашиятул Бужайримиялда гьеб буго, ШархӀул Мангьажалъул шархӀлъун жиб бугеб, ШархӀул Мангьажги Мингьаж къукъ гьабураб гурищха? Закариял Ансарияс долда тӀад гьабураб Бужайрамиги, Нававиясги гьеб абулев вуго. ХӀанабилазул бергьарав гӀалимчи мухӀаддис Ибну Къудаматица Мугъниялда хъвалеб буго хӀанафи мазгьабалъул, эсги бегьизабулеб буго. Ва лана къавлу Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи буго ниже, гъосул рагӀи: «Иза дагӀавта Аллагьа фадгӀу бибутӀуни каффайк», гьадинан, дуцайила кверазул жаниса рахъалса гьарейила. «Ва ла тадгӀу бизугьуригьима», гьадинан гьаругейила. Гьадин руго балагьал рурхизе. Гурищха, кьейин абулеб маха дуца, цо чияс жуй кьейилан абураб гьадинищ бевлеб квер, яги гьадинищ бевлеб квер? Цинги хадубги жинца хъвадулев вуго: «Фаиза фарагъта фамсахӀ бигьима важгьак», лъугӀидал гьурмада кверги бахъе, равагьу Абу Давудица ва Ибни Мажагьица гьедин бицанила. БичӀчӀулеб гури. Ва лианнагьу фагӀала, гьеб букӀиналъ гӀоло асхӀабзабазги жиб гьабураб. Гъизаул Албабалдаги гьебго бу. Бугьутиясулги хӀанабилазул гьеб буго. Гьанже тӀвай щиб къварагӀараб цинги? Гури, тӀокӀа къварагӀараб щибго гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нахъеги абулев: хӀукму мухӀаддисаздасан бусуларо, муфассируназдасанги хӀукму бусуларо. Тарихалъ гьедин чӀезеги чӀечӀо, бачӀизеги бачӀичӀо. Нужеда цо чи ватанани, Китабу салаталъул бакӀала Китабу никахӀ балагьулев, нуца щибилан гъо чиясда абулеб, унтаравиланищин, сагъавиланищ? Нужее лъала гъо чи щибго бичӀчӀечӀев чи вукӀиха. Нуца гъосда абулеб, ле, мунагь ччукӀадилабила, гурищха? Къайи бусизе зелёный базаралде ине ккола, мах бусизе махул базаралде ине ккола. Мун Китабу салатала никахӀ балагьулев щиб гьабулевин? Абилариле? Я, абилари. Абулелъидал. Гьелъ мухӀаддисуналги, муфассируналги нахъеги абулеб буго. Гьезул хӀадисалъул тӀухьдузухъ балагьун, фикъгьиялъе хӀукму бусулар. Фикъгьиялъе хӀукму бусулар. Гьеб ккула фукъагьазул иш. Мужтагьидул фатвайилан чи вукӀула, мужтагьидул мазгьабилан чи вукӀула, мужтагьидул мутӀлакъ вугев киниги, нилъеца правила цӀунизе ккула. Правила, нуца халабе квараб квен, гурищха, даб квараб квеналъул анализалги гьарун, биги бахъун, кинабго халги гьабун, гьагъаб квараб квен кин Аллагьасха битлъинабулеб, гъодинанго хӀадисалъулги структураби руго, рачӀулев къагӀидаби руго. Телевизоралда нахъе балайда гъура рукӀула батӀа-батӀиял кварал, хасго до церегӀан рукӀарал старинный телевизоразда. Цинги щалда цо гӀисинал бучкаби гӀадина жал, йодалищ до, модалищ до гъол жал, гурищ гъура, гъура уле кварал рукӀула. МухӀаддисги гьавун, бачӀинаго туки квар экранале бачанани, щив гъосу экраналъул лъугьулеб? Аварагасул хӀадисги букӀун буго хӀала, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъобги Муслимица бицулеб бугеб, цинги нуца щвезабейила цугидазухъе, рубба мубаллагъин авгӀа минас самигӀи, чанги жиндихъе щулев цӀикӀкӀун бичӀчӀулев вугила жинца щвезабулесдаса вугури. Буго. ТӀвай щив къварагӀараб, расги къварагӀар жечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Хадурехун нилъ рилълъуй руго аль-фаслу аль-аввал фи адаби дугӀаялъул адабазулъурги. Нилъеца гьанив ал-Имаму Гъазалиясул цинги лъабго мухъ цӀалулеб буго, хадуб нилъеца гьеб гӀатӀидавун бицила. Фальятарассад ал-авкъата шарифа, дугӀа гьабулеб махалъ, жив вукӀине хириял гӀужал жинца цинги гъозул хал гьабулевлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев жинца гӀажаиблъи гьабулила Аллагьасда, цинги радакьа Аллагьасул рахъалдаса муцӀби рагьараб ма кьижи кьижу муцӀби къармаха, я Раб, я Раббин ахӀделев вукӀулев, бакъ баккарма тӀадеги вахъун. Как раз гьанжи тӀада ккун бачӀулеб буго бакъ баккарма тӀаде рахъулел чагӀазул мазгьабале. Нуца халабе, хасало, анлъгоялда гурони хъахӀлъи балареб маха, тагьажуд бахъизе, тагьажудги витруги базе тӀаде вахъизе кӀулев вукӀичӀев чи, ниж буржуларо гьев чи, кӀигоги хадубалда рии бакьулъ руали какде вахъулин абураб жоялда. Нужеда кӀули буржизе? Гьел чи вукӀине бегьуларо, напсалъ вегизеган букьу-букьухъе массаж гьабулелъул. Цо-цояз абула, шайтӀан хадуб бугеб щибила хабила. ШайтӀан хадуб бугеб лъутулев, гъолдаца вегейилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал. Ва якун гӀалал вудуъ, какичуриялда вукӀиги вуго. ТӀуцебесеб ккола ал-авкъату шарифа, ГӀарафа къу, ва якуна, цинги, гьединго муцӀал ккола Рамазан муцӀ, къуял ккола цинги жумгӀат, заман ккола цинги радакье вахъи гьеб куцалъ. Какичуриялда вукӀиги вуго мустакъбилал къибла, къиблаялдехун вуссун. Къиблаялдехун вуссун. Ва якуна бихафди савти, гьаракь гӀодов биччан, ахӀдезе чӀичӀизелъун гуругев. Ва тадарругӀ, тадарругӀалдалъун, ва тадарругӀ мукъинун бил ижабати. Цинги бихафди савти ва тадарругӀалдалъунги, кӀиялдалъунго, цинги мукъинун бил ижабати, жиндир цинги жаваб гьабиялда якъин букӀун, мулихӀан фи, жинца гъолъул цинги гьарун Аллагьасдахъ: «Я Раб, я Раб, я Раб», – абун. Ва яфтахӀу дугӀа бизикриллагьи тагӀала ва салати гӀала Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀиялдалъунги зикриялдалъунги байбихьила дугӀа, ахирги гъодинанго гьабила, ва бираддил мазалими къабла икъбали гӀала дугӀа, дугӀаялде жив вачӀизегӀан зулмабиги нахъ руссизарила. КӀвараб жугани гӀадамаздаса бахъун хӀежал улу дова дугӀаби гьаризейилан мун. Данде ккелищха? Я. Гьанир ругез досе дугӀа абулев дов, дова жиндиего дугӀа абулев довги вуго. Гьединги бегьулар. Гьел зулму гьабураб маха гъол мазалимал нахъ руссизаризе ккол. ДугӀаялъул адабал 10. ТӀуцебесеб нилъеца рехсараб хириял гӀужалъул хал гьаби. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жанибги хъвала: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва бил асхӀари гьум ястагъфирун». Гьел ругила радакьа гӀужалъул жодоца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабулел гӀадамал. Аллагьасде иман лъурал гӀадамал. КӀиабилеб, ан ягътанимал ахӀвала шарифа, хири-хириял хӀалал гъос тӀалаб гьари. Кин? Цинги, хӀакъикъияб гъазават бугунани гьужумалъ улаго, гьебги дугӀа къабула гӀуж бугила. ЦӀад балаго, гьебги дугӀа къабулаб гӀуж бугила. Къамат гьабиялдаги, как ахӀиялдаги гьоркьоб гьабураб дугӀаги, фаризаяб как цинги балаго, гьебги дугӀа къабула гӀуж бугила. Суждаялда вугев гьабураб дугӀаги, гьебги къабула гӀуж бугила. БичӀчӀулеб гури? Цинги гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Къалъудехун вуссун, къалъудехун вуссунги гьабилаха. Щайгурелъидал къалъи ккола дугӀаялъул къибла. Дугьехун цинги гӀибадат гьабулаго чи вуссулеб ккола щиб жо? Къалъи. Цинги. А так къибла дугӀаялъулха, цинги Аллагьасдехун жинца ракӀ буссизаби. ГьаракӀ жинца цинги гӀодов биччан гьаби. Къуръаналда хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла тажгьар бисалатика ва ла тухаффит бигьа» абура. «Вабтагъи байна залика сабила», гьаркьал рухунги гьабугейила, цӀакъ-цӀакъха цинги рекӀеца гьабизеги лъугьунгейила гьелда гьоркьосе гьабизе. Унри акъвалал руго цинги гьоркьохъеб гьеб ккола. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун, ан ла ятакаллафа сижгӀа фи дугӀа. ДугӀаялъулъ сижгӀаби гьарунгутӀи бу. СижгӀа кин бугеб? Кьулеб буго цоясха дугӀа гьабизе, сагӀаталъ лъугӀулев гьечӀого назмабазул къагӀидаялъ дугӀаби гьарун. Цо-цоязе бокьула гъоб показатель выступление хӀисабалда гъоб гьабизе. Цинги, хӀакъикъаталда дугӀа къукъабгӀан лъикӀабги буго. Къуръаналда жаниб: «УдгӀу раббакум тадарругӀан ва хуфятан, иннагьу ла юхӀиббул мугӀтадин», Аллагьасе рокьулел гӀорхъулъ арал гьарулел чи, цӀакъ-цӀакъ гӀорхъулъ арал гьаризе лъугьулего. ИхӀялда имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, ва юкъалу абула, иннал гӀуламаа, гьабун нилъее кӀвар бугеб рагӀи, иннал гӀуламаа вал абдалалги, цинги, ла язидуна фи дугӀаи гӀала сабгӀи калимат, анкьго калимаялдаса гъо цӀикӀкӀизабуларила. Фама дуна, гьелде щвечӀелдаги чӀулила. Ва яшгьаду лагьу, гьелъие нугӀлъи гьабула ахиру суратил Бакъараялъул ахиралъ, Раббана ла туахизна ин насина ав ахтана абураб, гьеб бугила гьелъие. Яги Раббана ла тузигъ къулубана баъда из гьадайтана. Гурищха? Раббана атина фиддунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабаннар. Гьаниб цо къиса бу интересный. ГьитӀинав чи ниж коммунистал замане школалда цӀалулев ман ккана цо диналъул вацасул мавлидале. ЧӀахӀиял диналъул вацалгун кьуна цо херасухъе дугӀа гьабизе. Дов херасул дугӀа лъугӀичӀо сагӀат гьан заманиялъ. Кинавгоги вукӀинарищха кидада бетӀанал ав лъугӀулев, кидада ав чӀелейинав. Гьанже гъос ФатихӀа абун лъугӀараб махалъ, магӀарухъ нижер минаялда гъоркь буго ГӀинтӀицил абун ицц. Мадугьал ккула нижер Лабазан, Рамазан абун чих. Мунал чура Исуца абуна дов мадугьаласе, Рамазанила, Рамазан хӀажав цо жо абизе хутӀана вас гъос дугӀаялда. Щиб жо? ГӀинтӀицо хӀури нухӀарччулъ лъункъан ватидал Рамазанул хӀурихъе хӀалае вачӀинарищинав. Гьелъ батӀа-батӀиял жал хӀалеб жо дугӀа букӀуларо, къукъги гьабуна, кинабго жаниб бачарабги гьабуна, ал-жамигӀу ал-манигӀу. Гурищха? Кинабго жанибеги бачараб, къварагӀел гьечӀеб жо къватӀибеги гьабураб. Цинги, дуба щибили гуйл, дуба кинили гуйл, дуба щибили гуйл, дуба кинили гуйл, зобалазде ана, хаду гӀуду вачӀана, хаду малаикзаби рехсана, хаду алжаналде ана, хаду хӀурмизабазул бицана. Раббана атина фиддунья хӀасанатан ва фил ахирати хӀасанатан ва къина гӀазабаннар. ЛъугӀана гъол кинав жаниб бачула гуро гъол. Къабула дугӀа бугони. Къабула гьечӀеб дугӀа бугунани, тӀубараб букварасаланиги пайдаги буги. ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ат-тадарругӀу вал хушугӀу рагъбатан ва рагьбатан, хӀели гьари букӀизе ккола. Къуръаналда хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иннагьум кану юсаригӀуна фил хайрат», гъол рукӀанила лъикӀлъабизе хехлъулелъул, нилъ гӀадин квешлъиялъе гуреха, «ва ядгӀунана», цинги, «рагъабан ва рагьабан», цинги жинде жодоцаги ахӀулел хьуллъун, гьединго жиндихъа хӀинкъунги. Гьединанго жинца дугӀа къабуллъиялда ракӀчӀезабиги вугила, ще дуниялалъул рокъов чанги Аллагь жаваб гьабичӀого туйила дугӀа, ще дуниял дагьаб жо букӀиялъ ахираталда гъосие гьабизе абун тарабги букӀуйла дугӀа. БичӀчӀулуго нилъеда, ще дуниял ккола кӀарадул кваркьи гьанисе жо, Аллагьасе цо лагъ хиралъараб маха кӀарадул кваркьи къотӀун кьиялдаса гъосие алжаналда цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб кье лъикӀаб гьечӀин нужее кинаб бакьине? КъватӀиреги вачун, неца цо кӀарадул кваркьи къотӀун кьезищ нужее бакьине, огъубасан цо тукадеги рачун, лексусал кьезищ бакьине нужее? Эх, Кинаб гьариб бакьина. Хадубехун. Лексусани бевлар нужее маха нуж дарсиде рачӀулар. Щайилан жиги дир дарсиде Лексусалда рекӀарав чи вачӀичӀо мутагӀилзабаз. Хадубехун цоги абулеб буго: «أن يلح في الدعاء ويكرر ثلاثا». Лъабго нухалъ тӀатӀала гьабиги бугилаха. Лъабго нухалъ. «اللهم ارزقنا، اللهم ارزقنا» абун. ДугӀа байбихьиги бу зикруялдалъунги, салаталдалъунги. Сразуго абиларо: «Я Раб, أعطني, кье, я Раб, أعطني». Гурищха? Гъобги нилъеда малъи буго. Цин бисмиллагь, гурищха? Хадубцинги салатги битӀун, кӀиго салаталда гьоркьоб бугеб дугӀа Аллагьас къабул гьабулин абула. Щай-щайгурелъидал, аварагасде битӀараб салат дугӀалъидал ккула, гъоб нахъ Аллагьас чӀваларила, гъоб кӀиялдаго гьоркьоб нилъерабги борчӀулила. Гурищха? Чанги чи вуго, чӀехӀе-чӀехӀиял хӀакимзабазул конференциялде ккарав кӀиго хӀакимасда гьоркьов, гурищха? А уччадул вугичӀо гъов жанивха. Гъов кӀиясулго зонтикала гъоркьавги вурчӀарав гъов жаниве. Гъов кӀиясул зонтикала гъоркьха. التوبة ورد المظالم. Тавбуги гьабизе ккула, зулмабиги нахъ руссизаризе ккула. وإقبال على الله بكن الهمة, тӀубараб гьимматалдалъун Аллагьасде вуссиги буго. Цо гьудулас гьудул вачун вукӀун налъиги гьабизабун, Басра абулеб шагьарале дарамазар гьабизе. Нижее гъов КъулецӀмаса цинги ГӀали ХӀажав абун камилал гӀадамасан чи ван, гъос бицараб къиса буго. Доба цинги нухда ав гьудулас битӀизабун ярагъги бахъулев вукӀун буго гъов гьудуласул гӀарац, ас абун цо кӀиго ракагӀат какил базе тейилан масха. Цинги жу, цинги чӀвазегӀан цеве. Ав цинги суждаялде араб мах: «Я Раб, дун хвасараве, я Раб, гьаб балагьалдаса дун хвасараве», гьарделев вукӀинарищха? РечӀчӀун жуги цояс чӀван вуго, ав чӀвазейилан ярагъги битӀизабун вукӀарав. Ас ахӀун суждаялда вукӀарав чи: «Ле, чи, мун щивилан?» Ос абун буго: «Гьеб дур дугӀаялъе жаваб гьабизе витӀарав малаик вугин Аллагьасинан». Кинаб гъов чиясул хӀели гьариб цинги букӀин, гъодинаб букӀизе ккола дугӀа къабуллъизе ккан. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз, нижедаго абулеб рагӀана, жакъа салатул истискъа цинги хат лъугьуларин абун. Салатул истискъа цӀад гьариялъул как ще, цебе умумул заманиялъ цӀад бачӀунел лъалан тӀутӀал гӀадинаб магӀарухълъи хулевлъи, тӀукӀалъ бакӀалса рулъ лъечӀеблъа бачӀизе. Жакъа цӀад бачӀуниги, нилъер хьул букӀула Краснодаралдаса, Ростовалдаса дальнобойщиказ бачӀула ханжу цӀандали. Гурищха, гъунал сукӀун гуро нухдал ханжаб гьечӀиле. Гъунал сукӀун гуро. Гьел дома хадав умумузул салатул истискъаги, нилъер салатул истискъаги цо букӀини? Кидав цин букӀулар. Гьел дозул букӀана унгугу рекӀелъа буги. Ахир абун нилъер дарси нилъеца лъугӀизабулеб бу, ал-Имаму Гъазалияс рехсулев вугеб байтал цӀалун ИхӀяалда: «أفلح الزاهدون والعابدون», зугьадалги гӀибадат гьабулел чиги талихӀаллъун лъугьанила. Зугьадал ккола дуниял бачӀаниги аниги жодое кӀваречӀел чи, нилъ гӀади гуроха, дуниял араб махалъ мимидун, тӀаде бачӀараб махалъ жегӀдун, гурищха, гьим-гьимун. Цинги, «إذ لمولاهم أجاع البطون», гъол вугила жодор БетӀергьанасе жодоца чехь бакъизабур гӀадамал. Щалел зугьадалги гӀабидуналги. «أسهروا الأعين العلية حبا», жодоца сардал ручӀанила, берал ручӀанила Аллагьасде хун бугеб рукьуца. «فانقضى ليلهم وهم ساهرون», сардалги ручӀана гъоз кьижичӀого. «شغلتهم عبادة الله», Аллагьас гьабулеб гӀибадаталъ машгъул гьарунила, нилъ гӀадин къасе сардилъ рахъун гурила цо пуланасул бой букӀизе бугилан хутӀар махаги кьижун. «حتى حسب الناس أن فيهم جنونا», гӀадамазда кканила гьазулъила жунунлъи бугин абун, мажнунал ругин гьалин абун, ХӀасану Басарияс хъодухъе жинда рихьанила гӀадамал, цинги нужеда гъол рихьун рукӀарал нуца гъоздасан абизе букӀарал, щибилан абун, гьал цинги гӀабдалзаби ругин гьалин абун. Цинги гъозда нуж рихьун рукӀаралани, гъоз нужесаги абизе букӀара, гьал гӀафаритал ругин, щетӀаби ругин абун. Гьеб ккола дозул заман, нилъер заман биццего бицилар. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулу, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀализе бу аварагасде салат битӀиялъул хиралъи. Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугони. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.